BC romwi BC election wngya wngwi tongmani bai Ambassa Block Jagannathpur ADC Village Committee no twidulnani sanmung tisawi deputation yapharkha Tipra Mothani adongrok. Kwrak salo Jagannathpur Village Secretary ni yaktwi Block Officer no yapharjakha deputation. A salo kok sanani thangwi Tipra Motha bodolni khoroksa adong sakha, laithangnai BCC romwi VC election khlaijakya. VC election khlainani hinkhe mungsa ya mungsa khe pherwi tongkha haste haphang. Aboni bagwi paithago village committee ni chongbari wngyasak Ambassa Block Jagannathpur Village Committee no naikolna bagwi sanmung tisakha amchaini lukurok. A sanmungno kwrak salo Ambassa Tipra Motha Block Committee ni khorok chinwi ojamarokni kaisa bodol secretary ni yaktwi block officer no deputation yapharkha. Tini 2 tarik June mas 2026, chwng Jagannathpur Village Committee ni borok, chwng Jagannathpur Village Committee milinai, chwng tini kaisa oro resolution rwlaikha. Aro resolution o swijak tongo je, chini bigoto 10 bosor dhore VC election wngya wng tongo, o wngya karinai thanai 5 bosoro bo chini Tipra Motha chini ADC area o, ADC election o kwplai wngwi nai 5 bosor rajotto khaikha, 5 bosor chini sorkar wngkha. Tabuk teisa ADC election wngkha, ADC election wngmani pore tabuk teisa no haino chini Tipra Motha kiphilwi phaikha. Kiphilwi phainai tabuk teibo vote kwbang khainai, seat kwbang khainai chini Tipra Motha kiphilwi phaikha. Khe omo phaimani pore nukha je, tabuk VC election wngnai, wngnai, wngnai hinwi ta sai tongo, kintu chwng amono asaya. Jehetu ADC sorkar chini Tipra Motha se wngkha hwnkhe, village committee le saboni ba? Village committee to chini Tipra Mothani no. Obviously chini Tipra Mothani no, tangkhe ADC o se chwng Tipra Motha kwplai wngkha hwnkhe. Aboni bagwi nai chwng oro tini kaisa resolution rikha je chini village committee, Jagannathpur village committee o chwng Tipra Motha simi no porichalona khainai. Yang tei khaksa phaising khe Ambassa Village Committee ni Secretary kok sanani thangwi sakha, Tipra Motha bodolni khorok chinwi ojamarok deputation yapharmani abo block officer no dakti no yapharjaknai hwnwi. Jagannathpur village committee তে ত্রিপুরা মথা পার্টির সদস্যরা একটা ডেপুটেশন দিয়েছে। তো তার বক্তব্য হয়েছে, বেশ কিছু বছর হয়েছে, ভিলেজ কমিটিতে ইলেকশন হয় না। এই অনুযায়ী তারা পঞ্চায়েত জগন্নাথপুর ভিলেজ কমিটিটা তারা পরিচালনা করার লেগে একটা মনিটরিং কমিটি, 12 জনের একটা মনিটরিং কমিটি আমার কাছে জমা দিয়েছে। Through proper channel BDO ম্যাডামের কাছে সেটা পাঠানো হবে, আজকের মধ্যেই পাঠানো হবে। এখন যদি গাইডলাইন অনুযায়ী যদি ম্যাডাম অ্যাপ্রুভাল দেওয়ার কোনো সিস্টেম থাকে, যদি ম্যাডাম অ্যাপ্রুভাল দেয়, তাহলে এই কমিটি অনুযায়ী কাজ করা হবে। হ্যাঁ, এটা ম্যাডামের অ্যাপ্রুভালের উপরে ডিপেন্ড করে। বক্তব্য তো এই, দীর্ঘ বহু বছর ধরে ইলেকশন হয় না, তার জন্য তারা পার্টির যে সিদ্ধান্ত অনুযায়ী তারা পঞ্চায়েত পরিচালনা করবে জানিয়ে দিয়েছে। মানে এই কমিটি, 12 জনের কমিটি পরিচালনা করবে, এটা জানিয়ে। VC election khlaijakyani bagwi kami amchaini lukurok belai kheno jwngjalo kwlaijak. Aboni bagwino paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi VC committee no twidulnani sanmung tisakha Ambassa Jagannathpur amchaini lukurok. Ambassani simi Manishni kokthum, Chini Khorang.